atrás. Agárrame, güey. Yo agarré viento, güey, a huevo. En el tubo. Este garrote, güey. Toro loco. La que ya se fue a tu casa, güey, que no mames.
Están bien madreados, güey. ¿Éramos perrones o qué? Oye, ¿viste que ahí no están calificándolo? Yo no había visto esos güeyes de allá. Lo de arriba, el amarillo. Ahí lo están calificando. Sí, güey. Ya apágala aquí, güey. ¿Eh? ¿Sí, por favor? Se acabó. Ahorita nos tomamos unas fotos acá, güey. Espérense.